la última costa. Había una barcaza con personajes torvos en la orilla dispuesta, la noche de la tierra sepultada, y más allá aquel barco de luces mortecinas, en donde se apiñaba con fervor, aunque triste, un gentío enlutado. Enfrente, aquella bruma cerrada bajo un cielo sin firmamento ya, y una barca esperando, y otras varadas. Llegábamos exhaustos, con la carne tirante, algo seca. Un aire inmóvil con flecos de humedad flotaba en el lugar. Todo estaba dispuesto. La niebla, aún más cerrada, exigía partir. Yo tenía los ojos velados por las lágrimas. Dispusimos los remos desgastados y, como esclavos mudos, empujamos aquellas aguas negras. Mi madre me miraba muy fija desde el barco en el viaje aquel de todos a la niebla.